Imanayka Kichis. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén felices. Yo soy Cipriano Rudy y hoy les traigo un nuevo video para ustedes de respondiendo a los haters. No sé, yo sé que mayoría en este video tenemos a algunas personas, diríamos como unos envidiosos, como diríamos yo. Muchos de nosotros tratamos de mejorar algo bueno y ellos solo nos tratan de bajar nuestra autoestima, caer hacia abajo. Pero como yo o como a ustedes les digo, por favor no hagan caso a esas personas. No hagan caso. Tú a lo que quieres hacer o lo que quieres lograr, cúmplelo, sigue haciendo sin rendirte nada. Bueno, en este momento yo voy a responder a esos comentarios malos que recibo siempre en mi canal. Y bueno, pero esta vez yo le estaré respondiendo mis haters y en el idioma quechua runasimi para todas las personas que les gusta este idioma. Entonces comencemos con este video. Bueno, en primer, mira, dice así: oye guanaco, tu canal igual que tu cara, no pasa nada. Imaninki, imanayku chetana ninki, ¿ah? Imanayku nincheta. Qhawakuy, qam imaynata kashanki, Qhawakuy espejopi, a ver, imaynan kashan qam. Qam primerota qhawakuy, a ver, qasumasqa kashanki miñaychu. Mano qanqa importawanki, ¿ah? Kunan, a ver, ñawinchasunchis huk comentario. Nin asata. Cada vez no te entiendo. A ver, tú te manu kata, unanchayta atinki chayka, imahinata kaypiri qani qhawashanki. Pasari huk canal YouTube chaypi qan qhawi. Ima munasqaykita, kay canalqa manan kanaykichu. Imahinatami kaypi qan kashanki, a ver. Pasari. Bueno, huk qillqayta ñawinchasunchis. Ni asata. Los comentarios está pésimo mejorar. Pues mancheta, noqa andachu kayta imanimantaq entendinichu manan kayta imayse seguro niyta munan imanaqtin pisi qillqamusqaykikuna adat niman. Bueno, noqa sapa kuti videokunata awani hinasqaypi noqa imanimanta kaypas siq'achinina imaraykuchus pisilla nuqa suscriptorkuna nisqaykuna imaraykuchus paykuna suscribikun hinaspa mana activanchu campanitakunata. Mana activanchu campanita nisqata hinaka manan chay video awasqay chankachu imaraykuchus mana activasqachu nimancha. Bueno, ñawinchasunchis huk comentario a ver. No entendí ni vergas. No sé quechua. Wayqi, imaynat mana atiwaqchu quechua quechua entenditari. Mana t'uqachin quechuata. ¿Ah? Mana entendinchik karapi. Sapa video awaspa tapakamunayki imatan yachayta munanki chayta. Manataq qan tapakamunkichina imaynata qana yachachisaykiri. Imaynatan yachachisayki. ¿Ah? Qan kay horapi qillqamunayki. Manan rimaylla rimanaykichu. Allinta primerota umaykita llank'achiy hinaspa rimamuy. Kunan hukta ñawinchaymanta. Se agradece la intención, pero este sujeto da vergüenza. No sé qué, man noqa sapa videokunata arruamuspay manachu noqa napaykamunay, manachu imatapis noqa qankunata imaynatapis niykisman, o sea que manachu mashay maypitaq huk runari mana napaykukuq kanmanri p'inqapicha quedanman. Huk napaykuyqa mana imapaschu uquyta, mana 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 mana. Sapanka noqanchis napaykukunanchis huch'uytapis hatuntapis. Chayta niyta munayki. Kunan haku isunchis huk comentario nisqata. Imanintaq? Este puta idioma está peor que el inglés. What the fuck? Imaninki maymanta qani kanki. Imaynataq millayri kay kay rimayri p'inqakaman inglés hina kay quechua rimayka más allinmi manan maypipis kaytaqa rimankuchu. Chayqa ma kay rimayka imanisumantaq kay rimayninchisqa allinmi, más allinmi wakin rimaykunamanta. Imaraykuchus kay rimayqa huk quri hina. Kay rimaqkunaqa allintan kusikunku, allinta rimanakunku, allinta imatapis chaninkunata ruwachiwanchis, mana may llankunaman apaykachiwanchis. Imaraykutaq chayta chay wayqini nini. Bueno, kunan risunchis huk imanisumanta huk, a ver, ñawinchayman. Imanintaq hukri nin. No se entiende ni mierda qué hace este canal. What the fuck, imanishanki. Imaraykutaq qanri chayta ninkiri. A ver, mana kay canal YouTube o que video gustinchik imanaqtintaq kaypi kashanki. Pasay kaymanta ripuy. Imatataq kaypi sapa kuti video awani hinaspa kaypi uqharichispa qan kaykunata rimapahanki. Imaraykutaq kaypi kashanki. Pasay rihu canal piqanchis allin kashan chayta pasay ri chaypi qhawamuy. Kunan risunchis huk ñawinchayman. Imanintaq hukri nin ahata. Mierda, deja de publicar huevadas. What the fuck? Qampis kashataq mana kay video gustin chaymanpataq kaypi qillqamunkiri. Imapitaq imapataq kaypi kashanki. Pasay ri maypichus allin kashan chayman. Qanchu hina chay hukta ñawinchayta ñawinchashan chayta qanchu chaytapis qillqamullankitaq. Imapaqmi kaypi kashanki. Kunan risunchis huk qillqama. Imanintaq kaypiri. Me pregunto, ¿es por qué eres feo? Imanataq nuqa kani millay. Bueno, esta parte voy a decir en el en español. Pues bueno, como ya les dije, ¿qué tiene que ver eso? ¿Qué tiene que ver que soy feo? ¿Qué tiene que ver con eso? ¿Es algo malo? Lo que importa es de adentro cómo eres. ¿Es bueno? ¿Es malo de adentro? ¿Cómo eres? Eso es lo que importa. ¿Qué tiene que ver el exterior afuera? ¿Qué tiene que ver eso? Nada que tiene que ver eso. Bueno, el siguiente comentario también, algo al similar me dijo, nos dijo así. Ya nos dijo, qué feo eres sin ofender. Pues que ya les dije, ¿qué tiene que ver afuera tu cara? O sea que todo lo que ves de afuera, ¿qué tiene que ver eso? ¿Qué tiene que ver? Lo que importa a una persona es de interior. O sea que de adentro cómo eres, pues uno nadie no puede saber. Bueno, chicos, por eso, amigos, si tú, un youtuber que me estás viendo, o estás viendo primera vez que estás comenzando en YouTube, yo sé que muchas personas que están empezando en YouTube, y yo sé que nadie, ningún youtuber no se salva de esto, nadie. Un persona youtuber o ningún persona que no es youtuber, bueno, nadie no se salva de esto. Todos recibimos esos comentarios, no solo en comentarios, también en persona, carne propia. Sé que cara a cara también sentimos algo ofendiendo esas palabras, como diría, es ofensa que recibimos diariamente, algunos no. Pero en mi caso, es solo que reciben los comentarios. Bueno, por ahí quizás sí, pero trato de manejar eso. Bueno, chicos, bueno, una vez más repito, a veces canales nuevos que están empezando en YouTube, no hagan caso. Así es, logrará poco a poco. Bueno, cuando tú te mejoras más, los haters, pues te van a joder. O sea, cuando más mejoras, más te van a ofender. Si estás normal, estás peorando tu video, estás en mal, no van a decir nada. Porque, no lo sé, uno mismo ya sabrá. Bueno, esto es hoy día.